Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haen uwch 11 cwestiwn 5 a haen canol 11 cwestiwn 14, ffurf safonol. Felly dyma'r cwestiwn, cyfrifwch beth yw gwerth 2 lluosi 10 i'r pŵer minus 4, lluosi 7.8 lluosi 10 i'r pŵer 9, a rowch eich ateb yn y ffurf safonol. A wedyn mae rhan B a swm rhannu eto mewn ffurf safonol. Felly meddwl, gyda cwestiynau papur 1, rhaid i'r rhifau sy'n cael ei defnyddio fod yn gallu gweithio allan yn rhwydd. Sut gallwn ni wneud y gwaith hyn yn haws? Edrych ar A yn gyntaf nawr. Felly, ffordd gorau i drin y math yma o gwestiwn yw i rhannu fewn i 2 rhan ac edrych ar bob darn ar wahân. Felly, ni'n gwneud A yn gyntaf a wedyn B. I ddechrau, felly yn A fan hyn, edrychwn ar y rifau'n unig, felly'r 2 ar 7.8. Wedyn, byddwn ni'n trin y pwerau 10. Felly cadw'r pwerau allan o'r ffordd am funed, dim ond trin y rifau. Sut gallwn ail sgrifennu'r cwestiwn hwn i wneud yn haws i ni gael ei ateb? Felly, fel wedwn ni yn gynt, a bydd yn rhaid i ni wirio pob ateb y cawn yn y ffurf cywir. Efallai bydd yn rhaid ei newid i fod yn y ffurf safonol ar y diwedd. Os yw'r rhif yn y ffurf iawn, rydym wedi cwblhau'r cwestiwn. Os nad yw, yn y ffurf cywir, hynny yw, mae'r rhif cyntaf i fod rhwng 1 a 10, llai na 10, bydd yn rhaid i ni roi'r rhif yn y ffurf cywir. Felly, edrych ar y ddoi rhif, mae popeth yma yn cael ei llosi. Felly, ni'n gallu llosi'r 7, y 2 ar 7.8, a wedyn llosi'r 10 i'r pŵer minus 4 gyda'r 10 i'r pŵer 9. Gallwn ni trin y pwerau. Felly'r 2 llosi 7.5 yn gyntaf. Ni'n gallu gwneud hwnna yn rwydd, neu lle yn eich pen, neu papur a fensil. 2 7.8 yn rhoi 15.6 i ni. A wedyn y 10 i'r pŵer minus 4, lluosi 10 i'r pŵer 9, wel reolau indexau yn gweithio ni os yw'r gwylod yr un peth, ni'n gallu ado'r top. Mae minus 4 yn ni a 9 yn rhoi 5 fel pŵer. Felly 15.6 lluosi 10 i'r pŵer 5 yw'n ateb ni, ond nid yw e yn ffurf safonol. Mae rhaid iddo fe fod rhwng 1 a 10, y rhif cyntaf. Felly mae 15.6 dyn ni. Felly os gallwn ni newid hwnna i 1.56, lluosi 10, yw'r darn coch na, a wedyn lluosi dy 10 i'r pŵer 5. Hynny yw, mae 1.56 gyda ni lluosi 10 i'r pŵer 6. Felly wneud yn ar y 10 a wneud yn siŵr bod yn ateb ni yn y ffurf safonol. Rhan B, beth yw gwerth 3.9 lluosi 10 i'r pŵer 8, rannu dy 3,000 a rhoi'n ateb yn y ffurf safonol. Felly, mae dull ar gyfer rannu'r un peth ar un am lluosi. Gweithio allan y rhifau cyn trin y pwerau o 10. Os yn edrychwn ni ar yr enwadur, mae angen i ni ail sgrifennu hwn mewn ffurf safonol. Felly mae 3.9 lluosi 10 i'r pŵer 8 dyn ni ar top y ffracsiwn. A wedyn ni, ar y gwylod, mae fe'n 3 lluosi 10 i'r pŵer 3. Nawr mae'r gwylod yn ffurf safonol hefyd. Felly trin y rhifau yn gyntaf. Felly mae 3.9 ni'n gallu rannu dy 3. A wedyn lluosi, felly ni'n gwahanu'r ffracsiwn nawr. A mae'r 2 top yna'n lluosi, mae'r 2 gwylod yn lluosi. Felly ni'n gallu lluosi nhw ar wahân. Y 3.9 rannu dy 3 a 10 i'r pŵer 8 rannu 10 i'r pŵer 3. Felly wneud y rannu'r rhifau a ni'n cael 1.3, 3.9 rannu dy 3 yn 1.3. Rannu 10 i'r pŵer 8 gyda 10 i'r pŵer 3, ni'n tynnu'r index. Felly mae 10 i'r pŵer 5 dy fi. A mae hwnna yn y ffurf safonol. Felly, mae 2 farc fel arfer, un marc am y rhif, dim ond bod e yn
yn yr amrediad cywir, a wedyn 1 marc am pŵer 10 cywir sydd gyda chi. Deunydd bonus gyda ni nawr, felly'n gallwn ddefnyddio'r ffurf safonol i ddatrys problemau'r byd real. Gwyddwn bod bianedd golau mewn gwactod yn hafelu, vacuum mewn gwactod, i C yw'r symbol am bianedd golau, 3 lluosi 10 i'r pŵer 8 metr yr eiliad. Gallwn nawr gyfrifo pa mor bell mae golau yn teithio mewn 1 awr, a bydd angen defnyddio'r fformwla bianedd yw pellter dros amser, gan bod yn bianedd ni'n gyson, ni'n gallu defnyddio'r fformwla yma. Felly, cawn aildrefnu'r fformwla yma, pellter bydd bianedd lluosi amser. Yn pellter ni bydd 3 lluosi 10 i'r pŵer 8 metr yr eiliad mewn 1 awr, lluosi 1 awr, ond mae dyn ni broblem yma, mae'r unedau'n wahanol, felly rhaid ei gwneud yr un peth. Felly newidwn ni'r awr i eiliadau. Felly mae nawr gyda ni 3 lluosi 10 i'r pŵer 8 metr yr eiliad, lluosi 10 awr, 60 munud a 60 eiliad mewn. Felly mewn awr mae 60 lluosi 60 eiliad gyda ni. 60 munud, 60 eiliad. Gweithio hwnna mas, y rhifau yn gyntaf, mae 10800 gyda ni am y 3 lluosi'r 60, lluosi'r 60, lluosi'r 10 i'r pŵer 8. Felly mae rhaid wneud y darn cyntaf o'r cwestiwn yn y ffurf safonol wrth rhannu gyda 10 i'r pŵer 4. Felly mae 1.0800 dyn ni, lluosi 10 i'r pŵer 4, lluosi 10 i'r pŵer 8, casglu'r una, 1.08, dim angen yr 2 0 arall, lluosi 10 i'r pŵer 12 metrau. Os byddwn ni angen wneud hwnna'n kilometrau, bydd angen i ni addasu eto, rannu dy 1000 a wedyn ni addasu'r 10 i'r pŵer. Felly ar un o bryd, dyna beth sydd gyda ni. Mae hefyd eisiau meddwl am sut y byddwn yn defnyddio cyfrifiannell i ddatrys cwestiynau ffurf safonol. Ar gyfer y cwestiwn diwethaf, byddwn nhw'n ei deipio mewn y cyfrifiannell fel hyn. Mae'n dibynnu ar pa fath o gyfrifiannell ydych chi. Os yw'n hen gyfrifiannell fel sydd fi, bych chi'n ysgrifennu mewn 3x, y bwtwn x button, a mae'r x yn golygu lluosi 10 i'r pŵer. Felly x 8, lluosi 60, lluosi 60, a chi'n cael 1.08x 12 metr yn dod allan. Neu, os ydych cyfrifiannell chi mwy newydd, bydda'ch pellter chi'n hafel i 3 lluosi, a mae 10 i'r pŵer, mae bwtwn 10 i'r pŵer x yn rhywle yna. Dyna'ch x bwtwn chi, dyna'ch 10 i'r pŵer bwtwn chi, a chi'n dod i 8, lluosi 60, a dyle'r ateb ddod mas yn y ffurf safonol yn syth. Felly checwch chi pa fath o gyfrifiannau sydd â chi i wybod sut ych chi'n cyfrifo ffurf safonol. Ond oedd y cwestiwn gwreiddiol ar papur 1, felly dim gyfrifiannell.